Kubera Madrid, bamwe na bamwe ko baravuga ngo izina rya Vini Junior rishobora gusohoka muri ekipe itwara Madrid, kubera ko ni Vini Junior amaze, novuga ngo agiye kumara amasezerano 2027, novuga ngo contrat yiwe izonarangira. Ariko Vini Junior yavuze ngo abifuza ko cyangwa abashaka ko anasohoka ngo muri ekipe itwara Madrid, ati ivyo bintu ntabwo ndiko ndanavyumvira na gatoya. Ati jewe sinigera niyumvira n'umunsi n'umwe kuba mu mugwi nuvuga ngo wa ekipe itwara Madrid. Ati jewe, ati nezerezwa wanashaka kuba ndi mu mugwi itwara Madrid. Ati ni n'umugwi wanashaka w'indoto zanje. Ati kandi n'ikindi kinakwirikiza, ati jewe ndi umwe mu bakintu uvuga ngo bakizigenza muri ekipe itwara Madrid. Ati kandi nta nuko maze n'imyaka myinshi mugati no munsi ndi umukinyi uvuga ngo ari nka kapitene muri ekipe itwara Madrid. Ati rero kuri uno munsi abiyumvira uvuga ngo ko nshobora gusohoka, jewe ivyo vyiyumviro ntavyo mfise. Ati ndi umukinyi uvuga ngo ntegerezwa muri ekipe itwara Madrid. Ati kandi wanashaka ivyo kuvuga ngo ngende kongeza amasezerano muri ekipe itwara Madrid, ati sivyo ndiko ndihutira cyane. Ati nzoyagana n'uburongozi bushasha canke Florentino Perez. Ati mugabo ekipe ya Real Madrid ni imwe mu ndoto zanje. Ati kandi nshaka kuhamara ikihe kirekire muri ekipe itwara Madrid, uvuga ngo aco kuzoba nk'umu légende yatsinze ibitsindo bitari bike ibitandukanye. Amajambo Vini Junior, basore, inyuma y'iminsi itari mike bamwe bararondegwa mu gitandukanye mu gihugu c'Ubufaransa, za Paris, muri Arabie Saoudite, arondegwa n'ahandi hatandukanye. Uno musi yamaze kuhakurira inkoni ku gicisi, aravuga ngo abifuza ko ashobora gusohoka canke abavyiyumvira, jewe Vini Junior sindo gusohoka muri ekipe itwara Madrid. Ano majambo yavuze aravuze iki ku izina rya Vini Junior? Novuga ati ano majambo ya Vinicius Junior n'amajambo novuga ngo ahumuriza buri mukinyi wese canke buri mufana wese arifuza iguma rya Vinicius Junior mu mugwi wa Real Madrid. Vini yamaze kumenyesha ko yishimiye kuguma i Madrid, arifuza kuhaguma igihe kirekire, arifuza kuhubakira amateka, arifuza kuba umu légende w'uno mugwi wa Real Madrid. Kandi kanatsinda koko biranakunda, kuko Vini ashigikiwe n'igiti kibisi. Bavuga ngo uhagarikiwe n'ingwe aravoma. Kwa Madrid rero, iyo ushigikiwe n'uwitwa Florentino Perez, buri kimwe cyose uba wifuza gushika kutegereza kugishikako, kuko Lopez ni umwe, Florentino Perez ni umwe ushobora no kwankwa n'umumenyereza akaza akavyinjiramo kubera ko utamukinisha naka, kubera ko aragushigikiye, aragukeneye. Kandi waza kuraba, Vinicius Junior niwe ubwiwe yizaniwe na Florentino Perez, bitandukanye na ba Franco Mastantuono. Ba Franco basabwe n'abamenyereza. Xabi yavuze ati nzanira Franco, Xabi yavuze ati nzanira naka, ariko Vini ni Florentino Perez wenyine ubwiwe yahagurutse i Madrid yerekeza muri Brazil mu mugwi wa Flamengo, ati nje gutora uwitwa Vinicius Junior, aramuzana mu mugwi wa Madrid. Kandi kanatsinda yaramushigikiye, arashigikika. Vinicius Junior ntiyaje nk'umukinnyi aje kwiga, ahubwo yaje abizi. Uriko uranyumva? Nimba tuza tukavuga ngo Vini n'umukinnyi yubatswe na Madrid, turaraba uburyo Madrid yamwubatsemo n'ubwahe. Madrid yo yamufashije kugira izina, kuko no mu gufise fan base nini uno munsi, bwana Ridike, Akejo Media kuri YouTube dufise aba subscribers bashika 22,400. Ariko uranyumva? Wewe tugutumiye muri Akejo Media, ufise aba subscribers bagera ku 1000 cyonyine. Ushitse muri Akejo Media, baba subscribers bayo bagira ku 22,400 barakubonye, bumvise story yabo yawe ko muri bakozeko, bategerezwa kuja kukurondera ku ma page yawe ari officiel kugira bagukurikirane, barabe bijya wababwiye koko canke batanga kugukurikirana. Uriko uranyumva? Bivuze ngo waje ufise aba subscribers 1000, muri Akejo Media ushobora kuhakura 10,000. Ndakumva. Ugasanga ucura 11,000. Uriko uranyumva? Baje kuraba bwa bwiza bwawe batari bwigere babona. Rero Vini ico yaronse kwa Madrid, yaronse fan base, kuko yasanze Madrid ari umugwi ukuze, ushika kure, ufise fan base nini. Vinicius Junior rero, Madrid wamufashe kumenyekana cyane, ariko niho wamufashije gukina, kuko avuye muri Flamengo ivyo gukina bizi. Ni naco catumye Florentino Perez ava i Madrid aja kubutora muri Flamengo, kuko yamubonyemo impano. Rero iyo mpano aciza kuyitanga mu mugwi novuga ukuze, ufise fan base nini, izotuma abonwa n'abantu benshi cyane ku isi. Uno munsi Vinicius Junior arakomeye. Bivuze gute rero? Vini afise ico karaha Madrid, nico Madrid kirama. Mu majambo make, bose bariko barahana. Rero Vinicius Junior kumva ko yokwifuza kuguma i Madrid, kandi kanatsinda umukinyi mwiza, tuvyemeranye ivyo bintu. Uno munsi umukinyi nka Vini nta ekipe atojamwo ngo abure umwanya wo gukina. Oya, ntubiba. Kandi ekipe nkuru nkuru. Rero wumva ko umukinyi nk'uwo yifuza kuguma i Madrid, kandi nizera ko i Madrid umuperezida uwo ari we wese yotogwa i Madrid ategerezwa kugumana Vini, kuko Vini ni umukinyi mwiza, tuvyemeranye ivyo bintu. Rero Vini, bivanye n'ivyo ariko atanga, hamwe aca aguma aronka ubushigikizi, gushigikirwa n'ubuyobozi, akongera agashigikirwa n'umumenyereza asanzwe anamumenyereza, akamuba hafi nk'uko twabonye Dr Carlo Ancelotti yamuba hafi, Vini azotera akura, azotera atanga visa mu rwa Madrid, azohagira igihe kirekire i Madrid, kandi bizotuma nawe aja mu rutonde rw'aba legend buno mu rwa Real Madrid. Robert Yuson aravuze ibintu bivuga ngo bitandukanye ku izina rya Vini Junior. Aravuga ati ni umukinnyi wanashaka uno munsi ekipe ariyo yose yoza gukinamwo. Iyo makino uvuga ngo ateza kurikora, ateza kuba atangura mu kibuga bivanye na qualité afise. Rero uruhande rwa nimero 11 turi umwe mu bakinnyi uvuga ngo badasanzwe ekipe ifise Real Madrid uno munsi. Nyuma y'amajambo atandukanye, ekipe itwara Madrid bavuga ngo natugeze amasezerano bashobora kuba bamurekura akagenda ntazogende ku buntu, bakamugurisha. Abandi bakavuga ngo za Arabie Saoudite bakamutaka amafaranga atari make. Abandi batandukanye bavuga ngo bivanye na Kylian Mbappé rotahari umwe yosohoka hagati ya Mbappé na Vini Junior. Ariko Vini Junior we yamaze kugaragaza, aravuga ngo kuno munsi vyanka bikunda jewe nkeneye kuguma muri ekipe y'Real Madrid, kandi ndakeneye gusohoka muri ekipe itwara Madrid fise nsohoka nk'umukinnyi w'umu légende muri ekipe itwara Madrid. Ati kandi nakoze indota, ati kandi wanashaka n'ikindi kintu, mfise n'amahirwe nabaye muri bakizigenza kandi maze n'iminsi itari mike. Ati ubuzima bwanje bwose cyangwa ubuzima butari buto nubwo kumara muri ekipe itwara Madrid. Vini Junior, kino kintu atanze, ano majambo avuze ko yanavuze, aravuga ngo ivyo kongeza amasezerano muri ekipe itwara Madrid bazovyumvira mu minsi iheze. Ati siviko ndihutira. Aya majambo yavuze aravuze iki? Mbega yoba n'amajambo avuye ku mutima, canke agombye kwerekana ko ari umukinnyi uvuga ngo akunda ekipe ya Madrid, kugira ngo na bwa burongozi bwa ekipe itwara Madrid buvuge buti buye dufise umukinnyi akunda ekipe, reka tumuhe ibi na biriya, wanashaka tumweze amasezerano, tunamwe n'amafaranga atari make? Aya majambo yavuze yoba yavuye ku mutima? Aratanga ishusho imeze gute kuri ekipe itwara Madrid? Ubwa mbere, club ya Madrid ni club ikomeye, ni ekipe nkuru buri mukinnyi wese yifuza gukinira. Uno muvandimwe bita Vinicius Junior yibuka neza ko Madrid arayikeneye cyane. Uti kubera iki? Ushobora kuba witwa Vini, umukinnyi akiri muto kandi utanga icyizere ko uzo umukinnyi w'igitangaza muri kazoza, ariko ibyo ntibihagije ngo uzobe igitangaza. Mbega aho ubaye hari ko gufasha kugira ngo utere imbere ya ntambwe yifuza gushika uzoyishikeko? Icyo no kwita club urimwo. Hari abakinnyi beza babaye ku isi y'umupira w'amaguru batigeze baronka amahirwe ko mu ma club akomakomeye kandi bari beza mu gihugu, imikino niyo talent bayifise. Exemple typique, ninde azi umukinnyi bita Douglas Costa? Jya mu Brazil. Yaciye muri ekipe ya Bayern de Munich, aciye muri ekipe ya Juventus. Yes, ndamubona cyane. Yari umukinnyi en terme de talent, yari afise talent iri exceptionnel, buri wese aravuga ngo ni umukinnyi igitangaza, ariko ntiyigeze aba mu ma club ashobora kwexposa ya talent yiwe ngo igaragare, buri wese avuge ngo tubona umukinnyi w'igitangaza akagaragaza urugero rwiza. Vini rero ubu tuvugana arakeneye Madrid kubera ko Madrid ni ikiraro cya hagufi kizomushikana kuri za ndoto yifuza kugera ko cyo kwita ya performance yo kwita umukinnyi w'igihangange ku isi y'umupira w'amaguru, nuko rero ziriya club zikomeye. Rero Vinicius mu ijambo rimwe, Madrid iramukenera, nawe ayikeneye cyane kurusha, kuko tuvugana Vini yova i Madrid umupira ukaca urangira. Eske Vinicius Junior twavuga ko bamwita umu légende wa Real? Oya, ngo nta rugendo aragira. Ni ikibazo nakubajije, twamwita umu légende? Oya. Biragoye, ariko hari ababreziliye bagenzi be baciye muri iriya club n'ubu bakitwa ba légende. Ego, banakoze amateka, ariko ikigira umu légende mu kintu igiki ni uko hakina imyaka myinshi, ni uko hatwara ivyo bikombe, ni uko hatsinda ivyo bitego byinshi, baravuga ati uwo mukinnyi ni umu légende. Nacyo kintu ndakubwira ngo buri wese anezererwa kumva ko yo kwitwa izina rikomeye ryaciye kwa Real Madrid, kuko ni club ikomeye. Vinicius wanditswe mu bitabo ukavuga ngo twatunze umugwi bita Vini w'igitangaza no muri ekipe ya Madrid, buri wese uko ati aha Vinicius from Brazil yakoze amateka muri ino club. Iyo ni honneur, icyo ni ikintu gikomeye cyane kuri Vini. Rero ngerageje kuraba club ahari ku isi umupira w'amaguru tuvugana Ridiki, Vini gusohoka i Madrid ngo agiye muri indi club ashobora kuba yoba yononye carrière yiwe burundu. Reka twemeranye ko Vinicius Junior ni umukinnyi mwiza w'igitangaza, je ndavyemeye kare kadasanzwe, ariko ubwo buhangange Vini ariko aribona mu butuvugana yabwonse hehe? Ntiyabwonse muri ekipe ya Madrid? Neza cyane. Wavuye muri Flamengo mu gihugu cya Brazil, bigaragara ko uri promising talent, uri umukinnyi ufite talent nziza, ariko nturabe igitangaza buri wese avuga ngo dufise umukinnyi bita Vinicius Junior, twamaze kuba tumubona nk'inyenyeri muri kirizi, n'inyenyeri muri talent cyangwa mu isi y'umupira w'amaguru. Ariko waje kwa Madrid baragutengeneza, ko bavuga mu Giswahili. Bamutengeneza, baramutengeneza, baramugira umukinnyi akomeye ku isi umupira w'amaguru. Rero guhita yitera umugongo, ashobora guhita agenda mu yindi club, ugasanga umupira uraheze. Barakubwira ngo ibintu bitatu abantu batatu utazokwibagira n'abantu batatu. Uwa mbere wakwirengagije wari ugowe, uwagufashije wari ugowe uri mu kintu, n'uwakubaye hagufi mu gihe wari ufite ibibazo. Abantu batatu ntushobora kwibagira. Iyo rero uri nka Vinicius Junior, ekipe muri Brazil irakuzanye kugira icyo cyizere muri club nka Real Madrid, iguha icyizere gikomeye cyane. Ufatiyeho nawe uravuga ngo reka nkonfirime, reka ko mu by'ukuri batanyihenze, ko uraza performinga neza kanatsinda. Tuvugana ngo uri muri club ya Madrid, tuvuga ngo uri umukinnyi mu by'ukuri jezi ya Madrid ikwiye kandi ifata neza, kubera ko umaze kuba ukonfirima mu imyaka irenga 5 hamaze, nimba ntibeshye, nimba atari 6, ko magaje 2020, nimba atari 2021. Yazanye na Fede Valverde na Thibaut Courtois. Urumva ni za 2020 uko 2021. Umaze kuhashika rero, iyo myaka wamaze gukonfirma ko umukinnyi mwiza, ko afite Champions League zibiri. Rero hari ikintu tugukeneye ko nka Vini muri équipe ya Madrid, kimwe bita ngo gukonfirma nk'umu légende wa club, gukora amateka muri club, bavuga ngo twatunze uno mukinnyi w'igitangaza muri club. Kuko uko twavuga Cristiano Ronaldo siko twavuga Vinicius Junior muri équipe ya Madrid. Oya. Uko tuvuga Karim Mustafa Benzema siko twavuga Vini. Uko tuvuga ba Toni Kroos siko twavuga Vini. Hari ikintu.